et teil on laua peal olemas pastakad ja paber. Palun kirjutage enda pannkogi retsept tiimi peale. Teil on aega selleks 2 minutit. Enda pannkogi retsept. Kuidas teie teete pannkooki? Ja tiimi peale tehke ühtne retsept. Mis asju panen? Sula või? Palju jahu? 200 grammi. 150 grammi. No see oleneb jälle vaata. Päeva küsimus on siis selline, et kui te kodus pannkooki teete, et kas te teate, kus kohast on pannkook pärit? Kas keegi oskab pakkuda? Pakkuti juba Inglismaa, Prantsusmaa. Mis te veel arvate? Siit tuli Prantsusmaa vist. Krepid on Prantsusmaalt. Need hästi õhukesed, aga tavaline pannkook ei ole päris krepp. Kas ta on ka Prantsusmaalt? Ei ole ju. Pannkook on tulnud Kreekast ja juba väga ammu. Antiik-Kreeka pärast. Nii, nüüd on aeg täis pannkook retseptiks valmis olema. Ma loodan, et jõudsite pärast kontrollime üle, milline teie pannkook, siis hakkame tegema sedasi pannkooki nagu mina. Ja väga tore algus oli, et igaüks sai tegelikult nagu oma kogemusele, senisele kogemusele toetudes sai tegelikult ju nüüd uuesti uue kogemuse, kuidas teha uut moodi pannkooke. Et ta pidi oma retsepti panema kirja, eks ju, ja siis pärast tegi ette antud ainete järgi. Aga kõik ärge pange. Siis peaks minema peale õli. Võid ja võibana? Ei keela. Aga võiga on teatud omadus, et või läheb põleb ära liiga kõrgel kuumusel. Paneme ilusti peale. Paneme laiali. Kuumus natukene. Panen peale? Võite peale panna ilusti. See oli nagu hästi läbimõeldud, et üks teeb kaasa. Näitab, ma teen sedasi, näete, nüüd ma saan tulla. See tegelikult ei ole tavaline. Et ennemini räägitakse seda, et selles mõttes on. Kui pannkook on valmis, palun murke ta taskuks ka ilusti. Taskuks? Niimoodi. Selles mõttes on tore, et tavaline pannkook, mida kõik oskavad, aga me toome midagi juurde, nii et kõigi jaoks on lõbust. Pann sooja, loodan, et teil on soojas, nii väga hea. Teil on laual või. Võtame siit lõbusa võitükki, viskan panni, las ta sulab siin. Natuke liigutama ka, et hästi kõrbema, et ta kohe kindlasti ta ei põlema minna. Muidu pannkook on ka kõrbem maitseda. Kohe, kui või on sulanud, lisame suhkru. Seda võib lõbusa ilusa kihisena panna panni peale. Aga kindlasti vaadake põlema ei lähe. Mina soovitaks panni tõsta raualt eemale. Nii, kui on suhkur peal, lisame ka pannkoogid, mis on taskuks voldid. See peal. Kui te näete, et ta on ilusti sulanud, ikka siuke ilus, siis võtame apelsini maha, teeme lauale apelsini maht kõigil. Lisame sellise mõnusad otsaga siia, aga mitte liiga palju. Nüüd palun kuulake kõik, sest et see on nüüd natuke ohtlikum asi siin, mida me teeme. Me paneme rändi peale liidid eemale tõstet. Paneme sõnuda otsaga. Kohe kui peale pantud, läheme teegi juurde. Ja paneme põlema. Ja kuidas sa kustutad? Ta kustub ise. Jaa. Te võite panni õpetada, kui liigutada säguliselt panime, tallustada saate sellise faktuuri. Otsa ka, pidi. Tegid väga ilusad.
järgmise etapp, kus nad üritasid kaasata ja ikkagi nagu küsisid, et kas te teate, mis asja on sorteerimine, et ei olnud lihtsalt võtame ja kuulake, et ma näitan ette, aga lihtsalt ikkagi kaasati.